masu-masu umatNa alu tuah dingen sangap. Ajari kami ngertiken uga gendekna umur geluh kami, gelah kami jadi kalak pentar. Mulihkenlah, o Tuhan, asa kai nari dekahna. Ermekuah atelah kempak kemahenNdu. Tuhan masu-masu umatNa alu tuah dingen sangap. Useken min keleng ateNdu man kami tep-tep erpagi-pagi, gelah kami banci ermeriah ate dingen muji Kam kidekah umur geluh kami. Bereken min kami kemalemen ate, bali dekahna ras tahun-tahun kiniseran si enggo inanami kami. Tuhan masu-masu umatNa alu tuah dingen sangap. Cidahken min perbahanenNdu man suruh-suruhenNdu. Bere maka idah kesusuren kami kemulian kuasaNdu. O Tuhan Dibata, pasu-pasu min kami, gelah rulih kami i bas kasa kai si idahiken kami. Tuhan masu-masu umatNa alu tuah dingen sangap. Aleluya nomor 961. Aleluya, aleluya, aleluya. Ketuahen kalak si nggejap, maka ia labo kai pe ertina i lebe-lebe Dibata. Sabap man bana me Kinirajan Surga. Aleluya, aleluya, aleluya. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Tuhan kap ras kam. Ogen i bas Injil si Badia nari rikutken Markus. Pujin man baNdu, Tuhan. I bas sada masa, asum berkat ka Jesus nerusken perdalanenNa, reh me sekalak dilaki kiam-kiam njumpai Ia. Erjimpuh ia i lebe-lebe Jesus, jenari nina, "O Guru si bujur, kai nge ndia arus kubahan, maka dat aku kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin?" Ngaloi Jesus nina, "Engkai maka ikatakenndu Aku bujur? Ma ise pe labo bujur seakatan Dibata. tentu enggo ietehndu pedah Dibata. Ola munuh, ola erlua-lua, ola nangko, ola erbual, ula nipu, mehamat man nande bapandu." E maka ngaloi kalak ndai, "O Guru, kerina pedah e enggo kuikutken kitik-kitikku nari." Itatap Jesus ka ia janah mekuah atena. E maka nina Jesus man bana, "Sada nari kekurangenndu. Laweslah, dayaken kerina erta-ertandu, janah bereken man kalak musil, gelah idatndu erta-erta i Surga. Jenari reh kam, ikutken Aku." Kenca ibegina kata Jesus e, ceda atena, e maka lawes ia, berjut ia, sebab bayak kal ia. Ipernehen Jesus ajar-ajarNa jenari nina, "Seh kal serana kalak bayak bengket ku Kinirajan Dibata." Sengget ajar-ajarNa megi katana e. Tapi Jesus terus ngerana, "O anakku, tuhu-tuhu mesera bengket ku Kinirajan Dibata. Sukahen sada unta mentas arah lubang jarum, asa sekalak bayak bengket ku bas Kinirajan Dibata." Reh mamangna ate ajar-ajar. E maka sisungkun-sungkunen ia nina, "Adi bage ise nari nge banci terkelin?" Ipernehen Jesus ajar-ajarNa jenari nina, "Si enda la banci rikutken pengakap manusia, tapi bas Dibata banci kap. Sabap kai pe banci nge jadi bas Dibata." Jenari nina Petrus man Jesus, "Adi kami kerina enggo itadingken kami lako ngikutken Kam." Ngaloi Jesus nina, "Kukataken pe man bandu, maka ise pe si nadingken rumahna, seninana ntah turangna, nandena ntah bapana, anak-anakna ntah juma, erkite-kiteken Aku dingen erkite-kiteken Berita Si Meriah, genduari e pe ialokenna buen asa si ndai, ialokenna 100 kali lipat. Rumah, senina, turang, nande, bapa, anak ras juma, aminna gia mesera akapna erkiteken ia iayak-ayak kalak, janah ialokenna pe pagi kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Kata Dibata. Bapa, nande, turang ras senina kekelengen i bas Tuhanta Jesus Kristus. I bas Injil ndai sibegiken Jesus nuriken kai si metahat, si la mungkin bagenda nina ndai. Sukahen nge sada unta mentas arah lubang jarum, asangken sekalak kalak bayak bengket ku Kinirajan Surga. Ih, mamang ate ajar-ajarNa megi si enda. Adi bage, Ise nge banci terkelin?" nina ajar-ajarNa enda. La ijabap Jesus penungkunen ajar-ajar enda, tapi teruskenNa denga ka erbelas nina, "Adi man pengakap jelma enda metahat labo banci, tapi la bage man Dibata. I bas Dibata kai pe banci jadi." Turang ras senina kekelengen i bas Tuhanta Jesus Kristus. Cakap-cakap enda, ya, banci kam kataken sitik, runggu enda, enda sada usaha guna ngkurak terbagesen kerna penungkunen sekalak anak perana man Jesus ndai, si reh kiam-kiam, kiam-kiam nina, "O Guru si mehuli, kai nge enda kubahan gelah namin kudat kegeluhen si la erkeri-kerin, kegeluhen si rasa lalap?" Anak perana enda, enda tutus kal atena ragama enda. Janah kitik-kitikna nari kin pe enggo me idalankenna kerina 10 perentah Dibata. E maka, Jesus ibabaina atena anak perana enda min gelahna min reh bagesna min geluhna ragama enda. Babana ia ku terbagesen. Gua carana? Dayaken kerina erta-ertandu, bereken man kalak musil, jenari reh kam, ikutken Aku. Ikutken Aku, nina Jesus, Aku kap kegeluhen si la erkeri-kerin e. Aku kap kegeluhen si rasa lalap e. Jadi, cakap kalak enda duana Jesus ras anak perana enda, enda mereken sada pelajaren man kita. Maka, kinisertan enda la mungkin idat alu usaha manusia jine. Janah kinisertan enda labo pendahin jelma. Kinisertan enda, enda pendahin Dibata, proyek Dibata i bas kegeluhen manusia. Tole pe nina Jesus ndai, "Seran nge seh kal meserana man kalak bayak bengket ku bas Kinirajan Surga." Enda pe si nikataken Jesus enda labo ertina maka nukah saja siakaptaken, "Asal bayak la banci ku Surga, adi asal musil ku Surga nari nge." Labo enda ikataken Jesus. Erkiteken Injil ndai, mari dage cuba siangkai kai kin bedana kegeluhen ragama ras geluh pertendin. Enda si dua enda, pelain nge enda gia memang sikawiten nge enda duana. Perlu kin kita ragama enda? Perlu, seh kal perluna. Saja ngenca 100% pe kita patuh ragama, enda labo otomatis erbanca kalak ngenanami kinitebun ras tabehna nggeluh i bas Dibata, kegeluhen pertendin. Dibata ngenca, Dibata jine ngenca si ngasup mabai kalak rembak kempak Ia, labo usahanta. La. Melala kalak tondel ragama enda, perban lalap la masuk, la bengket ku bas pertendin. E me kap ringan ras Dibata. Geluh ragama enda banci ban targetna. Kai targetna? Mejingkat ku gereja, mejingkat ku perpulungen. Ya, adina bas kota-kota banci, tiap wari ikut misa. Kerina kewajibenna igalarina, damangna igalarina, iuren kai pe igalarina. Tapi adi geluh pertendin enda la banci itargetken jelma. Pertendin enda, bidang pertendin enda, enda me proyek Dibata. Dibata jine ngenca metehsa. Pertendin enda labo enda rangka-rangka manusia si banci, ya, iban rencanana mejile. Sendah kari bagenda, pagi ia sendah dat, kedun ka bagenda, la dodo. E maka, ula sisukati pemere Dibata kempak kita alu matematika. Apai ka, adi sipeseri pemere pasu-pasu Dibata enda ras adina sikap siakap, ntabeh siakap man, erkesah, ntah pe melala duitta, ntah naik pangkat jabatenta, ntah pe reh hagana kita i tengah-tengah masyarakat, labo e. Adi sipeseri-seri e saja ras pemere Dibata, e tuhu-tuhu la mbages. Janah enda perbanca kalak kecewa dingen nadingken gereja, janah sambarina penampatna, penyelamatna. E terjadi melala. Enggo, oh, kami nai-nai nari, bulang-bulang kami nai nari enggo Katolik nina. Tapi uga maka perbage perbahanen gereja, e maka lanai bo kami bas Katolik, adi bagenda pindah saja kami nina. Ula bage. Mari kita bengket terbagesen, terbagesen. Jadi kai si ban tambarna? Kai nge tawarna gelah ula kita tondel erkiniteken? Maka sitalangi pusuhta terbelangen gelahna banci bengket Dibata si erdahin alu proyek Dibata guna nampati kalak-kalak si perlu penampatna. Makin Jesus nge enda si reh, la pe sitenahken bas Injil kerina ituriken man kita, Jesus kap si menakenca mpepalem kalak sakit, mpelawes setan, mere kalak si nterem man, janah pegeluh kalak si mate. Enda perbahanen Dibata. Maka kiniteken si payo e me kap sipediat kita, sipediat kita ikelengi Dibata. Labo terlebih kita ngkelengi Dibata, kita la ngasup ngkelengi Dibata. Dibata ngkelengi kita, maka kita ngasup ngkelengi turang ras seninata i bas gelar Dibata. Maka sekali nari, megati kal enda, nggeluh eragama enda sipastiken bagi matematika, 2 tambah 2 ma 4, 4 tambah 4 8, ras umputenna kerina. E maka dungna perban la terjadi bage. Adi aku ku gereja tiap wari, uga maka anakku ah la lulus. Adi enggo ertoto aku lalap, ernovena, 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 mate kam bapakku ah. E ngerbanca maka ninta, i ja kam Tuhan ninta. La kam adil Tuhan. Uga maka bage kai kemat peraten Tuhan ninta. Penggejapen pertendin enda ngenanami tabehna, sikapna, ntepuna ras Dibata. Nggeluh ndiher ras Dibata. Adi nggeluh agama enda, penting kin kita bagi nggalari si enda enda perlu, ertoto perlu, reh ku perpulungen perlu. Enda kai kerina enda, enda labo enda sada si mastiken kita ersada, tapi enda tempa-tempa bali ras kalak si nikapken jumana guna nuan-nuan. Adi nikapken saja enggo cangkuli, meleng abo nuan gelarna. Ntah pe iseldemken bibitna, tapi peturahsa ise? Dibata. Turang ras senina kekelengen. Ogen si pemena ndai, mabai kita, ngiahken kita, nenahken kita, negu-negu kita, gelahna min sidarami, mesikel min kita, janah keleng kal min ateta kepentaren, lebihen asangken si deban-si debanna. Nah, kam nina Jesus, i ja ertandu, i je pusuhndu, nina. Adi ertanta enda kin kepentaren, maka mesikel kita ku je. Kudat min, kudat min, kudat min ateta lalap. E maka, guna nampati kita ngangkai, meteh kai kin maksud Jesus i bas Injilna ndai, begikenndu sisada enda. Mulih ku rumah, sekalak diberu pernanden, idahna kundul telu kalak dilaki je, gedang ka janggutna. Jadi nina diberu enda, "Eh, kena gua pe kena labo kalak gutul. Enggo kidah melehe kal kene. Oh, ta ku rumah kita. Lit nge kari rumah man pangan sitik lagi," nina. Jadi reh nina teluna dilaki enda, "Dilakindu i rumah kin, turang?" Nina diberu e, "Ih, e lenga, turang. Lenga ia mulih erdahin." Maka nina sekalak i bas telu kalak enda ndai, "Oh, adi bage, timai kami sada darat, ngasa mulih kari dilakindu, ya." Benkenca wari, enggo mulih dilakina, ituriken ndeharana enda me kerna kai ndai si terjadi ndai, ciger ndai. "Adi bage, gundari enggo aku seh rumah, suruhlah kalak ndai ku rumah, mekuah ate. Gelah ras-ras kita man." E maka berkat ka diberuna enda ku lebe-lebe pintun, nina, "Oh, turang, mari dage kubasken, mari. Perbulangenku enggo rumah." "Ih, e sentabi," nina dilaki enda ras-ras ngerana. "Kami la banci radu ras ku bas." "Eh, gua ka maka bage?" nina diberu enda. Sekalak i bas teluna dilaki enda nina, "Enda si enda gelarna kinibayaken." Janah si enda nina jemakna ka bara temanna enda, "Enda gelarna si sukses," nina. "Aku gelarku kekelengen. E maka cuba orati dage perbulangenndu, turang. Si apai nge enda kami teluna banci bengket ku rumah?" Ku bas ka diberu ndai ngerana ras dilakina, turikenna bagenda kap nina. "Ih, mantap kam kepe arih," nina dilakina enda. "Adi bage, suruhndulah kinibayaken ku bas, gelahna dem rumahta enda selalu kinibayaken." "Ih, e gia," nina diberuna enda, "bagenda ka e, Pak, e. La kin kak nupangen si sukses saja si suruh ku rumah. Adi ku rumah ia kari dah kam, peraninta pagi dah kam rani-rani pagi kita banci melala kal," nina. Lit sada anakna kitik jenda nari megi-megi. "Pak, Mak," nina, "ma kin pangen nge si kekelengen saja si suruh ku rumah, gelahna rumahta enda dem alu kekelengen." "Ih, payo tuhu arih," nina sitatapen ndehara perbulangen enda. "Oh, adi bage, e saja dage suruh ku rumah, ya, to dagena suruh ku rumah." Lawes ka ku ndarat diberuna enda ngatakenca man teluna dilaki ndai, "Apai kam ndai kekelengen, mari ku rumah kam. Kam jadi temuai kami sendah." Tedis kekelengen enda, janah erdalin atena ku bas, ikut si dua nari. Ikut duana. Mamang ate diberu, "Timai lebe. Ngikutken kata kena enda sekalak ngenca banci nindu. Kekelengen nge kusuruh ku bas, engkai maka kam ikut duana?" Reh nina kekelengen enda ngaloi. "Adina tenahken adi suruhndu ndai kinibayaken ku bas, ntah pe si sukses suruhndu ku bas, maka duana si deban tading," nina. "Tapi perban isuruhndu, itenahkenndu, ibabandu ku bas kekelengen, maka ku japa pe kekelengen e, kami duana ikut," nina. "Duana kami ikut." I ja lit kekelengen, i je kinibayaken ras sukses pe lit, nina. "Situhuna kal turang," nina. "Kami duana enda, aku kinibayaken ras sukses, kami pentang turang. Kekelengen enda ngenca lit matana si banci natap, ia ngenca si banci mabai kami," nina. "Kami perlu ia negu kami ndalani kegeluhen enda." Enda pedah man kita. Mari dagena mesikel kita man kekelengen, man kepentaren. Jesus e kap kepentaren. Pace bene. Dibata masu-masu kam kerina, Bapa ras Anak ras Kesah Si Badia.